وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم.
بحبل النبي توثاق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فيض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما جل هذا المن الذي تقرب به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان. سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه. فتعطرت في وجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد. حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سبب فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. وترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى. لاحظت العيون في مجدلة بشرا كاملا يزيح ضلالا صلى الله عليه.
وهو من سوق علم ما قدرته رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويهار في تعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلو على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا. فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تقرب الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن خدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به. فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويغتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه. ما عتر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا
محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إن قيل زرتم بما رجعتم إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم قولوا رجعنا بكل خير قولوا رجعنا بكل خير واجتمع فرع والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ولا ترنمت في صلاتي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت فيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه، وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، فأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في علم شهادة بشرا لا كالبشر، ونورا هير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلقت سمة الراكب لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأنا تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني لا تدوي لما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان براه ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حرقته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفة هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن شمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا بشأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماع والأبصار. وقد بلغنا بالأحاديث مشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه الصورة،
فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. صلى الله عليه. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أصلب وبطون من شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها، ودمته وشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقربوة برزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك. يا الله يا عظيم أنت العظيم، قد همنا هم عظيم وكل
تزال أنت القديم قديم في الأزل أنت اللطيف لطيف لم تزال عنا عظيم ما قد نزل من فضله خاطب الشميل يا الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يعود باسمك يا عظيم حي قديم قدير وجد باق غني مجيد حي قديم قديم وجد باق غني مجيد عادل إله واحد بر رؤوف بالعبيد يا الله
المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بجد التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قربا والودع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الوجود إلهي على أهل الوجود تسيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت عنا هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل النور وأنفذ الحقوق على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وجهه عمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود الله عليه فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من حور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتوحيد والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يوم صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات
الخيل وشامي الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء موميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماء وكان مكتوب المولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحولا مقطوعا سرا تولت ذلك لشرف عند الله أيدي القدرة ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك قالت الشفاء فضالهما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم قالت ثم ألبسته وأضجعته فلم أنشف أن غشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني
فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب. فسر ذلك عني ثم عودني الرعب والظلمة والقشعريرة عن يساري. فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قال فلم يزل الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله، فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه، وأن عين عنايته في كل حين ترعى، وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجاز. إذا دعاه مسكين أجابه إجابة معجلة، وهو له الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة، وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرايص الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تأطرت الطرق والمنازل، وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جميع الصفات الكمالية، والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن سيد الوجود. أجملت بوصف الحبيب وشانه، وله العلا في مجده ومكانه. أوصف عز قد تعالى مجدها، أخذت على نجم سها بعينانه. فقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أقرب الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسن الختم كما يسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما نظم الفكر من دلال الأوصاف المحمدية قودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي به مشهورا وفعله محمودا، وأن يكتب عملي بالعمل المقبولة، وتوجه بالتوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ضابرا، وعلى باب عسته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصديق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانة وحفظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الذي الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر
قاسم إمدادك بعبادك وساكك واشيادك لأهل ودادك سيد الكونين واشرب الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة اقترب من أبابه اللهم إنا نقدم إليك جاهد النبي الكريم وندوسر إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا به من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين والحقيق وحقه من المؤدين والعليق من الحافظين اللهم إنا لنا طمعا برحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك ما جاء به من الدين وتوجهنا بإليك مشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والموسى بالحسن وسائل بما سأل والمامل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وزنونا وضهنا وعم ببركة والشرف وجهد أولادنا ووالدنا وأهلنا كلنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بجميع الجهاد وأدم راية الدين القوي بجميع الأقدار من شرع معلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة وشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدين الموبل للمغضبين وتقبل توبة التائبين وانشر منك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط على بولاد الحق جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأيد من عندك ونسي عن المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بناصر من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بناصر من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بناصر من جميع البلايا وبالحزن المكين من الذنوب والخطايا وأدبنا بالعمل بطاعتك وصدق بخدمتك قائمين وإذا توبتنا وتوفنا يا الله مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الذين أنعمت عليهم غير المغضوب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا في الدارين آمين. Seperti ini nang bekas kasyaflah bila dibuka akan tajalli nur Allah, nur jamal Allah, nur jalal Allah, maka melihat nang keagungan dan keelokan Tuhan itu timbul tecangangnya aja. Cangangnya ini lain cangang memandang dunia tapi memandang yang pencipta dunia. Lalu nang merasa itu orang nang sudah dihendaki rasa nang kadada kau dipaksakan karena kita dijajbah, artinya ditarik oleh Allah. Lalu setelah ditarik melihat ya kah modelnya kayak di luar tuh, ditarik ke dalam lain, kok nang di dalam di luar lain. Nah itu nang sudah ditarik ke hadrah Allah Ta'ala, maka melihat seluruh perbendaharaan dan melihat akan yang namanya jamal, yang namanya jalal melihat. Lalu di situ kada kau lagi bagesah, kada kau lagi bagesah, pokoknya timbul tecangnya jeleki. Seperti kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, kullu ma takhturu fi khayalika wa tasawwuru fi balika fallahu bi khilafi dhalik. Artinya tiap-tiap barang yang terlintas pada citamu, ada yang terbayang, terhantar di dalam hatimu, napa yang terhantar pada hatimu dan taruh pada gambarakan di dalam hatimu, Allah lain tunang kaita. Asa kaya ini Tuhan. Pokoknya apabila melihat jamalnya, melihat ajalalnya, kada kau lagi menggambarakan, kada kau lagi maindah-indahkan, kada kau, karena dia di dalam
kelemahan daripada mendapati itu yang sebenarnya. Antara Tuhan lawan hamba kada baparakannya. Jadi Tuhan tuh kada kau dibayangkan nang kayak ini gitu. Kita membayangkan dengan apa sifatnya aja. Inya kuasa dilihat, ini kekuasaan Allah. Inya berkehendak melihat, ini kehendak Allah. Adapun Allah Ta'alanya, Tuhan dia berfirman, tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliq. Jangan dipikirkan, berpikirlah lawan ulahannya aja, jangan memikirkan orangnya. Kada kawa kita mendapat yang sebenarnya, munnya ditarik tak tahu lagi. Jadi napa aja nang terlintas, napa nang tergambar di hati Allah kada kaya itu. Mbah kaya apa Allah, lemah kita memandang dengan jalal dan jamalnya. Tak kawa tadi bang, al-azzu andarkil idrak, lemah daripada mendapati itu sesuatu, itulah ngarannya nang lemah, itulah nang sampai. Itu nang ngarannya idrak, melihat tercangang. Nah, dah kau berkisah lagi betapa hebatnya Allah Ta'ala. Itu nang ditarik, nang kisah kada ditarik tu ada apa ada apa ya kan? Nang ditarik ngarannya dijazbah, lalu berbuah di situ kesan kasyaf. Nah, apabila inya sudah kesan kasab itu, Allah Ta'ala kadang kau dilihat lagi tuh, inya dengan lemahnya lagi, nah melihat, oh kayak itu aja, oh kayak itu aja. Nah, itu. Jadi dan rujukan bahwa Tuhan itu kadang kau didapat dengan pandangan mata, kadang kawa didapat dengan yang kawa digambarkan kadang kawa. Bila inya ditarik, inya seorang merasa, orang lain kadang kawa merasakan. Nah, lurungan tarikan itu ya banyak dikir kepada Allah. Lalu kita di dalam dikir tadi senantiasa berharap, ya Allah tarik ulunina, masukkan ke hadrahmu nang para wali dan para anbiya. Namun Tuhan memasukkan ya tadi kita tahu lagi bekasnya daripada kasyaf itu sudah napa ngarannya hambanya itu kada tahu lagi. Nang kaya Abu Bakar berkata, al-azur andarkil idrak, lemah daripada mendapati yang didapati itu ngarannya ya sampai. Nah, itu ditambah lagi lawan dengan perkataan Sayyidina Ali, kullu ma takhturu fi khayalik wa tasawwaru fi balik fallah bi khilafi dzalik. Sayyidina Ali, napa jenang terkhatar di hatimu, khayalanmu, tergambar di dalam hatimu, Allah lain kayak itu. Kita kan kadang-kadang lalu aja pinacang kayak pali Tuhan aja, ya kan? Nang berkata kayak pali Tuhan itu jauh daripada ma'rifat. Muninya hendak dapat ranai aja, ranai langsung sampai aja. Nah, kita ini sedikit harus berbulik-bulik pang baca kitab nang ini. Inya aturannya semalam banyak, kalau nang berdikir tuh banyak, baudo, mandi, bajunya putih, menghadap kiblat, ya kah? Mun kada kau madhab kiblat terserah madhab kemana. Nah, kemudian lalu dibaca sebelumnya sembahyang ada, sebelum sembahyang yang hajat, ya kah? Nah, kemudian lalu
meminta lawan Allah supaya dijazbah, ditarik. Nah imba ditarik lalu akhirnya bingung. Biasanya di tanah situ biasanya tarik bawa ke dalam, sekalinya harap banget di dalam, harap banget, lalu bingung. Kawala bagisah, enggak. Kada kau bagisah. Nabi Musa kada kau bagisah kayak kalam Tuhan. Nabi kita kada kau bagisah melihat Tuhan ketika Isra. Walhasil pada masing-masingnya mengamalkan zikir banyak-banyak. Iyakah? Banyak-banyak berzikir sampai kawa karam hilang diri, Allah jangan ada, la-nya hilang, ilahnya hilang, illallahnya, illa isbatu hilang juga, Allah nang ada, Allah jangan ada. Tapi bila memandang dat ini kadang kawa berkisah. Wa anna liqa'i rabbih bil jannati haqq, sesungguhnya dalam kubur kita bertemu lawan Tuhan itu benar, lawan Nabi Muhammad benar. Bila yang kada percaya termasuk orang kafir sudah, termasuk orang kafir sudah. Dua dalil lah ini nang dikatakan. Jadi apabila ada orang nang belajaran ilmu lalu kisah sampai bentuk sidin dia nang ini membayang babulang misalnya, lain tak. Mun gurunya madahkan iya tak, gurunya sasat tak. Nah mun inya iya tu nang lain, nang tergambar di hati itu lain, nang tarupa-rupa di hati itu lain. Nah nang ini nang wajib kita buang nih. Sebab orang sempurna ilmu mengenal Tuhan itu empat, lorongnya empat. Yang pertama yaitu hilang akan mata apabila Tuhan ada. Jawab dengan la awalalah wa ala akhirah. Nah kemudian lagi ditanya orang, aina, di mana Tuhan? Kada bertempat. Kemudian kam berapa Tuhan? Satu. Satu Tuhan itu. Mata, aina, kam. Kaifa, kayak apa Tuhan itu sebenarnya? Laisa kamitslihi syai'. Nah bilanya terjawab itu dengan sedalam-dalamnya dalam tauhid, dalam hati, maka itu ngadana disebut orang muwahhid. Berbuah kina kepada didazbahnya, ditarik, imba ditarik lalu masuk ke dalam ruangan hadrahnya Allah, maka bingung tak ada babarakannya. Jangankan Allah Ta'ala, Nabi lawan umat sidin ketimbang raja-raja nang harat-harat Nabi kita, harat Nabi kita, apalagi Allah Ta'ala. Kadang kau tadi bang, kullu ma takhturu fi khayalika wa tasawwaru fi balika fallahu bi khilafi dhalik. Tiap-tiap barang yang terlintas pada hatimu dan terlupa pada hatimu, maka Allah Ta'ala bersalahan dengan yang demikian itu. Itu bang, nengaran kaifa itu jangan terbayang lawan Tuhan. Amun ada misalnya mengumpamakan takribun lil paham, supaya paham nang mendengar. Tapi Tuhan bukan seperti itu. Nita. Separuh sudah napas pelajaran kita nih kitabnya, separuh dah. Ingatlah nang mulai awal tenang. Hendak mengenali Tuhan, kenali diri dulu. Dan orang kada kenal lawan diri kecuali tahu nang tiga lorong ini. Nang pertama lorong Nur Muhammad. Nang kedua mau mengenal diri tadi moto qabla antamut. Hilang diri, mati kada kawa. Hilang tuh bang, ada lagi diri. Nang hidup cuman Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ini kedudukannya selalu mengikuti apa Tuhan aja. Nanang ketiga ini tinggalam sama sekali disirna kepada wujud dirinya pun hilang, ya kah? Neta, itu ketinggian neta. Lalu caranya untuk itu, ya kan sebelum mandi berwudu pakai pakaian yang putih, ya kan? Menghadap kiblat itu lengkapi. Diulah rutinan. Kadang wayah-wayah datang, wayah-wayah hilang, wayah-wayah datang, wayah-wayah hilang. Kadang itu. Jadi dia harus istiqamah. Dikirnya itu istiqamah. Nah, jakainya nasid istiqamah. Jakainya dikir biasa istiqamah, imbas sembahyang subuh ke 300 atau 500 istiqamah. Kina ujungnya ditarik. Nanang ditarik nang itu. Inya ngarannya bingung tadi bang dah. Yakin adanya Allah menggembarakan begini begitu kada kawa. Sangat luar biasa. Syahdan bahwa adalah hal yang demikian itu dua bahagi. Pertama fana abdin daripada segala sifat basyariah. Sebab karam musyahadahnya kepada segala sifat Allah Ta'ala, maka yaitu qurbun nawafil ngarannya. Ini tingkatannya lah orang mukarrabin nih. Neta keterangan bahwa adalah hal yang demikian itu orang yang dibukakan kasyaf itu dua bahagi. Pertama fana abdun, si hamba tadi hilang dirinya daripada segala sifat basyariah. Sifat basyariah bergerak digerakkan, diam didiamakan, melihat dilihatkan, berpikir dipikirkan, hidung mencium diciumakan. Nah itu ngarannya nang masih daripada sifat basyariah tadi. Nah itu panainya daripada itu nang ada cuman Allah Ta'ala jeneng nang menggerakkan, mendiamkan, menidurkan, macam-macam Allah Ta'ala juga. Tapi ingat nang baik, nang kada baik jangan lah. Bahwa bilungka Allah na membuahkan putikai. Nah ada juga bahwa beliau temuan bilungka putikai itu jar ampun Allah Ta'ala juga. Nah ini lain kalau tak. Nah jadi orang pana abdun daripada segala sifat basyariah itu sebab karam musyahadahnya kepada segala sifat Allah Ta'ala, maka yaitu qurbun nawafil ngarannya. Namanya qurbun nawafil, orang tuh parak tapi di kelas nang sunat-sunat parak. Nang ada kina pana abdun daripada segala sila wallah kuliah dah tinggi lagi nih tak. Nang ini jadul oleh kita fana abdun daripada segala sifat. Nang ngaran kita ini semuanya sifat kita adalah diandaki oleh Allah Ta'ala. Lalu segala sifat-sifat nang kamanusiaan tu hilang. Nang ada cuman sifat Tuhan aja lagi. Ngarannya diganti kepada sifat Rabbani. Lalu inya nangaran sifat Rabbani nya kada mengaku lagi, inya nang bergerak kada lagi mengakunya melihat, inya dilihatkan aja lagi, inya nang didengarakan aja lagi, inya nang makan dimakannya aja lagi, inya minum diminumnya aja lagi, karena nya sudah panah daripada segala sifat basyariahnya tadi. Nang inyanya tuh hilang, Allah Ta'ala jadang ada dalam hatinya. Ngarannya ditarik daripada apa ngarannya ke makam sifat Rabbaniyah. Adanya Tuhan, dia pandangannya Tuhan, ada pandangannya. Cumanya tadilah nang harapan kita tuh nang apabila sudah sampai bingung tajangang. Modelnya tadi bang istananya herat banget, ya kan? Apabila sudah melihat akan hadratullah, kada kau lagi memandang nang lain keharatan ke Madinah gila.
Nah duduk di kubah Nabi di atas nang tempat supin itu nah tangan tali liur bang melihat kubah Nabi kebagusan ya kan kehebatan banget sampai ke korban nawafil aja kita. Nah ini tunggal di kita aja jadi kita boleh kina di bidaan boleh dengan kita ma'amalakat dikir tapi malam ini kadang-kadang tukang bawa nah tukang syair nasyidnya kadang kawa kita baca nasyid dulu mungkinkah malam minggu kina aja ini kita nih ma'amalakan nasyid lawan ini kitabnya siapa tahu diantara kita kina ada nang ditarik nang dijazbah lalu kina nah kada kalau gitu misalkan kada kalau gitu bagi saya pokoknya kada ada kisah lagi kita sampai kepada di situ makan ke ikam ya bingung tanya jawab ikam kan siapa nyambat aku pandangan hatinya kada ada inya kada ada ya kan nah itu tak kurbun nawafil aja dulu lah ingin kurbun nawafil kena ada disebut dengan kurbul faraid nah itu ada juga kena nang disebut dengan napa ngarannya kuliah seluruhnya kada ada lagi nang ada cuman Allah Subhanahu wa taala. Coba lagi kita ulangi mulai awal bahwasanya kita kada mengenal lawan diri mun kada kenal tiga macam. Awal kejadian diri Nur Muhammad itu nang dikenali, nang kedua mutu qabla antamut kita ini jadi akan diri itu hilang jadi orang mati jadi terserah nang hidup ya kan ngarannya tahu diri la haula wala quwata. Nah nang ketiga yaitu tinggalam di la ilaha illallah inya kada ada lagi nang ada Allah taala ini nang sebab hakikat diri nang sebenarnya kada ada diri nang ada Allah taala aja. Model semalam kan diumpamakan nang kaya pun Tuhan maha suci daripada umpama lah nang kaya jagal apa ngarannya bayang-bayang nah itu bayang-bayang ada nang caranya memandang ini asalnya daripada Nur Muhammad asal diri tahu ada juga yang memandang ini barang mati kada bisa bergerak karena dia la haula wala quwata illa billah jadi gerak diamnya sinang menggerakkan inya hilang. Ada lagi nang ketiga yaitu tinggalam sama sekali wujud dirinya hilang adanya wujudnya Allah Ta'ala sebab dirinya sebenarnya dasar kada ada nah itu lalu itu lurungnya untuk hilangakan atau matiakan atau tinggalam di Nur Muhammad nang mana nang paling nyaman jago lagu nang nyaman nang di la haula walakah nang di Nur Muhammad kah dan nang di panah semuanya itu kisahnya mendapatkan hati supaya jangan sampai ada napa ngarannya aja disebut akunya lah kada ada akunya inya aja nang ada itu. Nah lalu berzikir dengan bimbingannya baudo sembahyang sunat hajat harapan mudah ditarik berjalanlah di dalam kalimat la ilaha illallah la nafi ilaha mampi nang ianya Allah itu nang dipasangkan nang la nafi ilaha mamfi hilangakan nang ada cuma wujudnya Allah aja nah nang itu asik nang Tuhan tuh jadi Allah ini biasanya lah nang terpatri benar Allah ini dalam hati kadang mau lupa lagi orangnya sudah terbayang mati artinya pada usia 50-60 tahun dengan penyakit nang ada asa kada panjang lagi umur nah di situ tuh nang nyaman tuh hati ingat lawan Tuhan senantiasa tuh karena inya sudah nah apalagi dalam pikirannya nangku ingat pun kada sidin dia surangan lagi dipikirkan duit nang banyak kada pacang membantu dipikirkan keluarga nang banyak kada pacang menolongi juga nang ianya baik seorang aja berlepas diri kepada dengan la haula wala quwata
kada ada lagi daya. Serahkan sini sebentar dah. Mau lagi mikirkan. Itu mudah tuh hati dengan merasa terbayang kematian tuh barak. Sebab nang wayab ka wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Nang kakal cuman Tuhanmu. Adapun kita semuanya nang kisah bahasa anu aribillah wujuduna kal adam. Adanya kita sama kadada. Kenapa? Sebab man kana lahu adamun wa wujudun summa adamun fahuwa adam. Siapa nang baginya ada asalnya kadada, lalu ada kemudian kadada, hukumnya kadada. Hukumnya kada ada. Nah itu nang paling tinggi kita. Ya sudah, kita sambil berharap aja lah. Begitu sudah kita amalkan Allahnya nang isbatnya itu nang tetap di sini, harapan semoga dijazbah. Ditarik nih ditarik ke hadrat Allah Ta'ala. Imbah ditarik, lalu tadinya bingung, lalu inya dibukakan semuanya nang di Tuhan tuh. Nah disitulah dia begitu melihat tacangangnya janang ada, tacangang janang ada. Nah itu mbah tacangang nang ada, ya jar Abu Bakar al-azzu andarkil idrak kada kawa lagi mendapati sesuatu itulah nang kada kawa tuh nang sebenarnya ya Allah. Nah itu nang sebenarnya sampai. Nah itu ngaranna nang sebenarnya nang dicari, yaitu ada lagi pandangan kecuali. Nah tapi Allah Ta'alanya kada kuat dikisahkan pandangannya juga ya Allah. Nah itu. Nah kemudian lalu timbul bekas kasab. Apabila timbul bekas kasab tadi, iya nang jamal Tuhan tampak, jalal Tuhan tampak. Nang inya tadi cuman tangangan lemah bakesah, awak pun lemah. Model kayak orang dapat Lailatul Qadar lele, dibukakan hijab antara langit dan bumi, hatinya tembus melihat aras. Betapa hebat arasnya, sebutin dulu arasnya satu dulu, pacang mencangangakan. Iya orangnya lemah kada berdaya tuh biasanya. Nah itu jadi di sini tadi kita bahwa adalah hal yang demikian itu dua bahagi. Pertama fana abdun, hamba hilang daripada segala sifat basyariah. Jadi inya kada ada lagi memiliki apa-apa. Sebab karam di dalam musyahadahnya kepada segala sifat rabbaniyah ngarannya. Nah Tuhan aja lagi karam di Tuhan aja, maka itu ngarannya kurbun nawafil. Oleh Datuk Kalampayan disebut ngarannya kurbun nawafil. Ini tantangan bicaranya aja lah. Nang ianya menjalaninya kita. Nang ianya menjalaninya dengan dikir lalu hancur diri. Dengan dikir hilang diri. Dengan dikir bisa Nur Muhammad janang ada, nang lainnya semuanya hilang. Neta. Kedua, fana abdun daripada segala masih wallahu alam. Gin situ dulu. Kata ku panjang-panjang nih, inilah tugas kita aja bagamat mencari itu gin kina dibuliki pulang. Nang ini dua wiritan. Jadi nangaran kitab masalah tauhid, kitab masalah mengenal Tuhan, itu jangan terlalu cepat dan kemudian itu dibulik-buliki. Jar apabilanya sudah tetap di dalam itu. Nabi Ibrahim membaca kitab Hud-Hudi di surga. Han jadi nangaran ilmu mengenal Tuhan dan memandang pandangan hati kepada Tuhan itu dari dunia sampai ke surga. Ada orang bermimpi Nabiullah Ibrahim membaca kitab Hud-Hudi. Banyak pengikutnya di surga nang mengikuti pengajian sidin itu, nang dibaca tauhid juga sampai ke mati. Nah itu inyamun kada al iman itu yazdad bil amal wa yanqus binuqsanihi. Nang orang itu kuat bertambah apa yakin iman dengan amalnya banyak, dan akan berkurang apabila kurang amalnya.
Adapun imannya pulanglah itu yakui bi ilmi, dia akan kuat dengan ilmu. Jadi dituntut ilmunya akan kuat iman itu. Wa yad'uf bil jahli, tapi akan melemah iman dengan kebodohan. Asalnya yakin, asalnya kuat, tapi karena kada dituntut ilmunya melemah. Lalu jadi orang jahil bongol. Ada nang beriman tuh kuat, ilmu dia ada tambah. Nah ilmunya tadi yang ngarannya disebut napa ya? Jurang nang selalu kerak apa? Kreatif di dalam bertafakur. Itu ilmunya masalah ma'rifat itulah kreatif dalam bertafakur. Makanya disebutkan oleh ulama at-tafakkur miftahul ma'rifah. Bila mau menggunakan otak bapak pandang, bapak pikir, itu adalah kuncinya ma'rifat lawan Allah. Tapi mun berpikir kada ada gurunya sesat. Inya kini apabila sudah begitu ada pendapatan di hati, betakun lawan guru kayak apa nih guru bagus ini terusakan. Ada pulang kina hal datang di hati, betakun pulang lawan gurunya. Nang ini balasan wena kayak apa terusakan di dia kan itu, ya kah? Nah itu gan situ jadilah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا علما نافعا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك عملا صالحا ونسألك تمام العافية ونسألك شكرا على العافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أذقنا لذة الوصول إليك يا رب العالمين. اللهم أذقنا لذة الوصول إليك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.